maar my pa nie. Hoekom is jy so haastig om na jou pa toe te gaan? Ons wag en kyk wat bring, dan kan jy gaan. Jy's baie oor jou slegte pa. Pa is sleg. Jou pa is sleg. Ga na jou kamer toe. Hy sien sy pa werk nie. Ja. Jenny! Waar kom ik hier, Jenny? Ek kom, as jy nou nog om te raas die. Yes die. Hoekom kom nou nie so aan as jy jou huis dien nie? As jy jou huis dien nie. Jenny, ik zoek mijn kind. Jou kind is hier binne. Wat ik hem zien? Hoekom wil jy jou kind sien? Ik wil mijn kind zien wanneer ik het voor hem kleren gebring. A persa! Nou, wat is fout met Pep? Waarom a persa? Wat is Jy fout? dra naik my bang van my kind a persa. Dat is die minste wat ik kan Ek doen. is hy kind se ma. Ek weet van wat hou hy kind. Jy val hy sak te en jy bring hy geld vir my. Zo, je is nog niet tevreden nie. Nee, jou waren. Hoe kom je? Van ek as nie, jy dra naik, maar jou kind moet Pep dra. Imagine. Jenny, ik vraag je mooi. Ik kom hem te strijden. Ik kom hem te bekleden. Ik wil niet komen met mijn kind om halen om je naam bij mij te spenderen. Om hem een beetje te bederven. Warren, geef my die support geld, dan kan jy die kind vat. Dat is die minste wat ik kan doen. Jij weet ik heb net 6 maanden gewerkt. Ik heb min gepaid, dus hoe kom ik je kind die Christmas leren? Warren, a pepsa, vir 6 volle maande, a pepsa. Ik heb alle 6 maanden met je gesupport. Moenie hier kom in jou set storing sien. Jy vat nou die saak terug na Pep toe en jy bring vir my die geld en ek soek my kind se volledige support geld. Nou. Maar Jenny, dit is onmogelijk. Ik werk hier weer, waarom moet ik geld krijgen? My boyfriend, as 'n beter pa vir jou kind as wat jy vir jou eie kind is. Moenie vir my vertel van je boyfriend nie. Ik zoek mijn kind. Ik wil mijn kind huis toe vat. Geef vir my support geld, dan kan jy jou kind vat. Hoekom? Om je boyfriend te bederven mijn kind support geven. Kijk je vrouw mens. Je is nog bezig voor mij en mijn moeder te maken. Nee. Ik probeer een paar wezen met kind, maar je maakt het moeilijk voor mij. Wil jy nou vir my beklein ons eie huis? Nee, ik wil mijn kind zien. Nou hoekom moet jy stres? Want je maakt mij aan mijn moeder. Jy kom hier met niksie, dan verwag jy Maar moenie wat stres. is die? Wat is die? Kleren, wat? Nou, Maar Pep, als mensen weten wanneer ze kinderen supporten en ik probeer een paar wezen met kind, maar je maakt het moeilijk. Je wil geld om je boyfriend te entertainen. dis glad wat jy dink nie. My ma, my pa. Moet julle nie strei nie asseblief. Sien jy wat jy nou? Jy maak die kind bang van jy kom ras hierso. Hoe ras ik? Ik wil dat die kind kom halen. Maar jy kom ras. Channel, alsjeblieft toch. Kan ik alsjeblieft mijn kind net krijgen? Raymond, je gaat vandaag samen met mij gaan, nee boy. Ek het die toestemming gegee nie. Nodig ik je toestemmen. Ja, Dat is niet ik en Jesse kind. ek is die kind se ma. Ik is die pa. Jy skam maar die kind se pa, maar jy support nie die kind nie. Hoe support ik die kind die channel? Ik heb al die jaren met je gesupport. Ek vat jou hof toe. Hoe kom ik in je hoofd toe van? Van my bank staat wys jy dat jy jou kind support. Van ik heb al die jaren in je hand gesupport, je weet het dan. Die hof soek bewyse op 'n bank staat dat jy jou kind Zo support. je gaat nog meer dit ermee doen. Hè? Terwijl ik al die jaren met je gesupport heb. Iemand wat jou gewoon een rood met die support. Dit tel nie nou nie. Hoe Dit kom jy- tel nie. Zo je gaat nog meer dit ermee doen, je heks. Ik ga nog met je vat. Ek het die toestemming gegee om jou kind te gee. Hey, ik ga met je vat. Voor die naweek. Dan sien ons mekaar op die hof, Warren. Zo je gaat meer dit ermee doen. Ja, Warren. Zo jij wil hier wees dat mijn kind die pa had. En dat ik mijn kind die bond had. Hallo. Wat raas jy so mis kon alles jaar doen, kry slabbe binne jong. Sorry my skat, dis die ding wat so kom staan en ras hierso. Zo hij is een beter pa van mijn kinderen. Ja, hy doen meer as wat jy vir jou eie kind doen. Wow. Moenie kom lieg nie. Ons is nou hier 3 maande saam. Dink jy ek gaan met my geld by ander mense kan kos en klere koop? Ja, dit is mal jong. Maar eerst baby, Raymond gaan op kamer toe asseblief. Baby, jy weet jy doen nie Kijk best. je. Kijk je. Genoeg gaat met je twee zijn kak. En je gaat uitgaan. En dan buiten van mij een ander kind laat maken. Dan ga je nog nooit weer een cent van mij afkrijgen of van mij worry. Doe slecht. Ja, loop meneer. Loop, mis kon alles jaar te. Kom raas hier nie. My skat,
Was dit nou nodig om so op te tree? Ek het maar net vir hom gelieg dat jy 'n beter pa as hy is om hom sleg te laat voel. Kyk hierso. Ek het die kinders. So moenie ek tyd tipe shit nodig. Ek het saam met een rede nie weet wat is hy weer. Ek weet baby, maar daar's iets wat jy wil sê. Wat wil jy my sê? Ek is Dis wat? Dis wat? Ek is swanger. Wat? Ja, ons gaan 'n gesin saam hê. Ek en jy en Raymond. Wil jy my kak gewoon dra? Jy moenie toets, jy moenie my bloed warm maak asseblief. Ek gaan nou eerlik met jou wees. Ek is gereed om 'n pa te wees. En die ding tussen ons, dis sal ek iets werk. Jy moet maar kyk hoe my jy my Ek is klaar. Jy maar sien hoe maak ek dit hier. Baby, jy kan my nie net so los nie. Wat moet ek nou maak met die kind? Jong blessing. Hoe jong bra, ek smaak drink man. Waar gaan Nana Juice? Moet je nog vragen man bra, man. Ik smaak niet drink man. Ik heb niet iets om te kopen op bier man. Nee Nana Juice, ik toch geen zaakje Nana Juice, man. Waar gaan, wat is je probleem? Kom eens aan drink jullie zak om man. Wie is het kleren zijn? Het is mijn kind zijn kleren man. Kom eens aan rijden om man. Kom eens aan pep toe. Nee man, mijn bra man. Relax Nana Juice man. Hoe moet je niet zeggen relaxen man? Mijn kind zijn man stress me man. Hij wil zijn boyfriend entertainment met mij support geld bra. Is dat recht of goed bra? Zeg je van mij. Hoe komt het zo hard om op pad te wees bra? Kijk je mijn bra man. Hoor, relax. Kijk, relax bra. Nee, zeg maar relaxie bra. Je kan nodig doen Nana Juice man. Als je nodig om zo Ik ga me aan de kinderen maken. Ik ga me aan de kinderen maken van hij. Die man. Moet niet negatief wees man, mijn bra man. Wees daar voor je kind man. Je kan nog eens in huis leid die grote raak zonder tijd man. Ah mijn bro. Kijk, kalmeer man mijn bra man. Ons zal nou een drinken zodat je weer gaat maar. Wees daar voor je kind man. Je kan nog eigenlijk wees een present vader man Nana Juice man. Dat is die reactie wat ze zoekt. Zij wil dat je moet zo aangaan. Dat je lijkt zoals een slechte pa. Als je nodig om zo aan te gaan, ignoreren. En wees je net daar voor je kind. Elke kind nodig zijn pa. Als waar wat je zegt man. Als waar wat je zegt. Dat is ook omdat zo'n klomp slechte pa aan buiten is. En kijk wat ze slechte goede doen voor mijn kinderen gezegd bra. Mijn kind verdient niet dit bra. Dat is waar wat je zegt. Je kind verdient dit niet. Vrouwen zoals hij is een reden om daar zo bij afwezige paans is. Wees je net daar voor je kind. Alsjeblieft.